Azul fell-awen ay atmaten ay yessetma, anṣuf yes-wen irkul ɣer tedwilt-agi n wawal n tudert. S lferḥ ameqqran i d-nettemlil ɣer dagi, i wakken ara nesmeḥses i wawal n Sidi Ṛebbi yeddren, yessidiren, amarezg n win i s-yettaken tameẓẓuɣt, yerna yeldi ul-is i wakken ara yeččar d awal n Sidi Ṛebbi. Ad iniɣ daɣen i gma Ɛli, anṣuf. Azul a Dda Yidir, anṣuf fell-ak. D ayen yessefraḥeḍ-iyi, tettɛawaneḍ-iyi, nettemɛawan. Yessefraḥ a Dda Yidir. D ayen yessefraḥen awal n Sidi Ṛebbi. Yebɣa ad k-ssutreɣ, ma ulac aɣilif, ad tqeddmeḍ tadwilt-agi, wakken ad ibarek Sidi Ṛebbi tadwilt-agi, awal-is, u ad ibarek atmaten d tiyessetmatin i d-yettmuqulen tidwilin-agi n wawal n tudert. A Baba Ṛebbi ɛzizen, keččini yellan d lɛinṣer n tudert. Keččini yellan d ababat i ugujil. Keččini yellan a Baba Ṛebbi d arfiq i win yellan d awḥid. Bɣiɣ ad k-d-ssutreɣ a Baba Ṛebbi ad ɣ-d-tefkeḍ imeslayen. Bɣiɣ a Baba Ṛebbi ad d-ẓẓalleɣ, ad k-d-ssutreɣ s leɛnaya, s lxaṭer, s ṭṭuba a Baba Ṛebbi, s wannuz, i wakken lɛinṣer-agi n tmusni n wawal-ik ad ilin d ayen ad d-yeddun s ṛṛuḥ-ik a Baba Ṛebbi, i wakken ameslay ara d-nsuffeɣ deg imawen-nneɣ a Baba Ṛebbi ur yettili ara i lebɣi-nneɣ neɣ i tmannagt n wemdan, lameɛna ad yili a Baba Ṛebbi d ameslay-nnek ara d-isbedden atmaten akked tiyessetmatin, ad d-sbedden a Baba Ṛebbi widak yerẓen, ad d-sferḥen widak yettrun, i wakken a Baba Ṛebbi tafat-ik a Baba Ṛebbi ad tfeǧǧeǧ ɣef widak mazal ttnadin a Baba Ṛebbi di ṭṭlam, neɣ widak yetthummun a Baba Ṛebbi ur ẓrin anda teddun. Di leɛnaya-k a Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma lweqt-agi yuɣal d asfel i wakken wiyaḍ ad issinen, err-aneɣ a Baba Ṛebbi, ɣas akken ikkat a Baba Ṛebbi abrid yeḍwel, nebɣa ad k-d-nessuter a Baba Ṛebbi s imeslayen-agi, i wakken ad k-d-nessuter a Baba Ṛebbi, i wakken ad k-d-neḍleb akken ṛṛeḥma-nnek ad d-ters fell-aneɣ, ad d-ters ɣef aytmaten-nneɣ, ɣef tedwilt-agi ad yilin d tamɛiwent, ad yilin d lbaraka i yal yiwen i d-ittwalin. Burkeɣ awal-ik a Baba Ṛebbi, burkeɣ atmaten-inu yellan di Lezzayer, tisetmatin-inu yellan di Lezzayer, s wawal-ik a Baba Ṛebbi yeqwan yesɛan lhiba, ad tesbeddeḍ yal yiwen i d-inudan ɣef yisem-ik. S yisem n Mmi-k ɛzizen Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Amin. Amin. Tanemmirt, gma Ɛli. Ass-agi ihi, ad d-nemmeslay ɣef wayen ɛnan tudert unelmad n Sidna Ɛisa. Tusemma amek, tusemma ara yili unelmad n Sidna Ɛisa. Ihi, bla ma nḍul deg wawal, bɣiɣ ad d-ɣreɣ kra n tseddarin yellan di Lenǧil n Luqa, ixef wis 14. Ad nwali, tusemma si tseddart tis 25 d asawen, yenna-d: "Aṭas n lɣaci i itebɛen Sidna Ɛisa, dɣa yezzi-d ɣur-sen, yenna-yasen: Kra n win ara d-yasen ɣur-i, ma iḥemmel baba-s d yemma-s, neɣ tameṭṭut-is d warraw-is, neɣ ayetma-s d yessetma-s, neɣ iḥemmel iman-is akteṛ-iw, ur yezmir ad yili d anelmad-iw. Kra n win ur neqbil ara ad yeɛteb ɣef ddemma n yisem-iw, yerna ur yi-yetbiɛ ara, ur yezmir ad yili d anelmad-iw." Ad neḥbes dagi leqraya-nneɣ. Dagi daɣen nwala di zzman-nni i deg yella ɣef lqaɛa Sidna Ɛisa, asmi iteddu si taddart ɣer tayeḍ, si temdint ɣer tayeḍ, di Falistin, di Lquds, lɣaci ṭṭafaren-t, teddun, ansa yekka teddun yid-s. Xaṭer ḥemmlen ttebcira-ines, ḥemmlen awal-is. Ufan ayen ur zmiren ad afen ar imeqqranen n ddin n zzman-nni, neɣ ar imusnawen n ddunit. Aselmed n Sidna Ɛisa d ayen i ten-yettqenniɛen, d ayen i asen-ttaken ifadden. Ufan ɣer ɣur-s, zemreɣ ad d-iniɣ, asirem, ufan talwit, ufan ayen i ten-yessefraḥen. Dagi, ihi, Sidna Ɛisa iwala lɣaci aṭas i d-iteddun ar ɣur-s. Sidna Ɛisa yessen ixemmimen-nsen, yessen acu yellan di lqaɛ n wul n wemdan. Yenna-d dagi, yezzi-d ɣur-sen, yenna-yasen: "Kra n win", d ayen izemren ad yessexleɛ yiwen. Mačči, yeɛni Sidna Ɛisa ur yebɣi ara nḥemmel baba-tneɣ d yemma-tneɣ, yessetma-tneɣ, aytmaten. Dagi yenna-d win ara ten-iḥemmlen, tusemma ara yerren imawlan-is, tusemma tameṭṭut-is, arraw-is, sennig Sidna Ɛisa, ini-ak winna ur yuklal ara ad yili d anelmad-iw. S tidet, ayagi yesɛa lqima tameqqrant. Sidna Ɛisa yella d win i d-yusan akken ara ixelleṣ seg umkan-nneɣ, yefda-yaɣ-d, am akken zemreɣ ad d-iniɣ, ma yuɣ-aɣ-d. Ur nettalay ara iman-nneɣ, d ayla-s i nella. Ɣef wakka, yettefk ad nexdem lebɣi-ines, ayen yebɣa netta, mačči ayen nebɣa nekni. Di leḥmala-nneɣ daɣen, yettefk ad yili d amezwaru. Ma yella nḥemmel mmi-tneɣ, neɣ yelli-tneɣ, neɣ tameṭṭut-nneɣ, neɣ baba-tneɣ, yemma-tneɣ, akteṛ n Sidna Ɛisa, awal-is yenna-d: "Ur tuklalem ara ad tilim d anelmad-iw." Yesɛa lqima waṭas. Acu i tenniḍ, a gma Ɛli? D tidet, a Dda Yidir, tesɛa lmeɛna, amdan bac ad tt-yefhem, ad s-yefk leɛmaq, neɣ ad s-yefk, yani, am akka, d taɛwint, d taɛwint anda bnadem ad yagem tamusni n Sidi Ṛebbi. Tura ma muqleɣ ɣef leḥsab n tmusni n wemdan, tamusni neɣ rakikat, anwa ur iḥemmlen ara baba-s neɣ anwa ur iḥemmlen ara yemma-s? Lameɛna, acuɣer i d-yenna Sidna Ɛisa Lmasiḥ, ma yella tḥemmleḍ baba-k, neɣ tḥemmleḍ yemma-k, neɣ tḥemmleḍ arraw-ik, neɣ tameṭṭut-ik, neɣ tḥemmleḍ iman-ik, akteṛ n Sidi Ṛebbi, ur tuklaleḍ ara, ur tezmireḍ ara ad tuɣaleḍ d anelmad n Sidi Ṛebbi. Axaṭer dagi la condition, amek ad d-iniɣ s teqbaylit la condition, d acu i ilaqen i wakken ad tiliḍ d anelmad n Sidna Ɛisa. Bac ad tesɛuḍ, yani, le titre-nni d anelmad n Sidna Ɛisa, yani, ad k-tefk teswiɛt, ad k-yefk Sidna Ɛisa Lmasiḥ ttesriḥ, ad tuɣaleḍ d anelmad-is, ilaq ad terreḍ nnig tuyat-ik. Axaṭer sennig kullec. Sennig kullec. Sennig uqerruy-ik, sennig tuyat-ik, sennig tmusni-inek. Acuɣer? Sidna Ɛisa Lmasiḥ yeẓra tussna-nnes, tamusni-nnes neɣ tussna-nnes, tugar tussna n wergaz. Acuɣer? Nekni ma yella neḥseb tayemmat-nneɣ d ayen nekseb, dagi neskaddeb, axaṭer d ayen i ɣ-d-yefka Sidi Ṛebbi. Ababat-nni ma nesɛa-t, d Ṛebbi i ɣ-t-id-yefkan, tayemmat-nni d Ṛebbi i d ɣ-tt-id-yefkan. Ihi, ma tuɣal, yani, ar tidet, d Ṛebbi i yellan d ssebba tesɛiḍ baba-k, d ssebba tesɛiḍ yemma-k, tesɛiḍ arraw-ik. Ma yella tesɛiḍ, terriḍ Ṛebbi d amenzu, ula fell-ak keččini, ur teḥsibeḍ ara iman-ik, xaṭer anwa ikerhen iman-is? Ur tezmireḍ ara, ulac win ikerhen iman-is. Lameɛna yenna-yak Ṛebbi, ḥemmel Ṛebbi akteṛ n yiman-ik. Ayɣer tḥemmleḍ Ṛebbi akteṛ n yiman-ik? Nekni neqqar s la logique n lɛebd, neɣ le raisonnement, lwaqeɛ, neɣ amek qqaren, lqanun n lɛebd, yeqqar-ak ad tḥemmleḍ iman-ik d tazwara. Ur tezmireḍ ara ad tḥemmleḍ lɣir-ik uqbel ad tḥemmleḍ iman-ik. Ṛebbi dagi yeqqar-ak, yewwi-d am akken yewwi-d lḥaǧa, yerra-tt d akka d asawen, yenna-ak ilaq ad tḥemmleḍ Ṛebbi akteṛ-ik. Uqbel ad tḥemmleḍ iman-ik, ilaq ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi. Amek ara tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi? Ma yella tebɣiḍ ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi, tebɣiḍ ad tt-id-tbeggneḍ-tt, ad tefkeḍ tazwara, ad tefkeḍ kulci i Sidi Ṛebbi. Kulci i netta. Yenna-ak, qelbet tamanegt-is, ayen nniḍen ad wen-d-yettunefk s zzyada. Ɣef wayagi, Sidi Ṛebbi, netta i d lsas n kulci, n tudert-ik. Tudert-ik ɣur-s i tella. Ma teṭṭfeḍ di Ṛebbi, tefkiḍ-as lqima i netta, netta i d amenzu, netta i yeṭṭfen tudert-nni kan, netta ad k-tt-id-yefken. Ad teǧǧuǧǧeg, ad tefk-d lferḥ, ad tefk-d iǧeǧǧigen. Ma yella tḥemmleḍ iman-ik, tkemneḍ deg yiman-ik, tekkseḍ Sidi Ṛebbi, tekkseḍ-t maḍi, yekkes-ak tudert-nni, ad tuɣaleḍ am uqejmur, am usɣar. Tfehmeḍ? Ɣef wannect-agi, Sidi Ṛebbi, neɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, yenna-k, ma bɣiḍ ad tiliḍ d anelmad-inu, ad tissineḍ abrid-inu, ad tissineḍ d acu i zemreɣ ad ak-d-fkeɣ, dinna lɛebd mi yessiweḍ yeẓra d Ṛebbi i d taɛwint-is, d Ṛebbi i d tudert-is, dinna kini d tidet, nekkini tudert-iw ur ttɛiceɣ ara i tudert-iw. Nekkini am akken d asɣar, d aqejmur, tudert-nni d Ṛebbi i tt-id-yefkan. Ma ur ṭṭifeɣ ara deg Sidi Ṛebbi, ma ur s-fkiɣ ara tazwara, ansi d-tekka tudert? Ma ur sɛiɣ ara, anwa i d-yefkan aman? Deg wacu ṭṭfeɣ? Ṭṭfeɣ deg waman neɣ ṭṭfeɣ deg Ṛebbi? Nekk, ula yella lɛebd yezmer ad iɛac bla ma yeswa? Ur yezmir ara. Ad s-kksen waman. Anwa i d-yefkan aman? D Ṛebbi i ten-id-ifkan. A wi d-ifkan l'oxygène-agi ttrespiriɣ, d netta. D Ṛebbi ɣur-s i tella tudert, d bab n tudert. Ihi nekkini ur smuquleɣ ara l'oxygène-nni, ad t-rreɣ d Ṛebbi neɣ d nekkini, neɣ ad muqleɣ aman-nni, smuquleɣ win i t-id-ifkan, la source, taɛwint, lɛinṣer. Voilà. Tanemmirt a gma Ɛli. Ɣef wayen yeɛnan daɣen ayen yuran ɣer zdat di tseddart tis 33, dima di Luqa ixef wis 14, yenna-d: "S wakka yiwen ur yezmir ad yili d anelmad-iw ma ur yeqbil ara ad yeǧǧ ayen akk yesɛa." Tella daɣen tagi, ɣef wayen yeɛnan leḥmala, imi d-yudder imawlan, tusemma n bnadem, ɣef ccerṭ neɣ la condition, bla ad yili yiwen d anelmad. Zemreɣ ad d-iniɣ ma nerr ad nqeɛɛed ayagi, ad nḥemmel Sidi Ṛebbi d amezwaru, s leḥmala-nni i nḥemmel Sidi Ṛebbi, ara nḥemmel akken ilaq wid ay iqerben, tawacult-nneɣ. Tusemma amdan ma yella iḥemmel, mital, baba-s akteṛ n Sidna Ɛisa, amek i tebɣiḍ, atan ad yebḍu wul-is. Ur yezmir ara, ur yuklal ara, ur yezmir ad yili d anelmad. Ur yezmir ara ad yeqbel ad inneɛtab fell-as, tusemma ad ibibb amidag-is mkul ass. Am akken ad yili gar snat leḥwayeǧ. Baba-s, am akken ad t-ijebbed i wakken ur yettak ara ul-is kamel i Sidna Ɛisa. Ihi Ṛebbi yella d win i d-yefkan tudert, yefda-yaɣ-d s ssuma ɣlayen s idammen n Sidna Ɛisa, ur yebɣi ara ad yebḍu ulawen-nneɣ d yiwen nniḍen. Yebɣa-yaɣ kamel. S leḥmala-is, yerra deg ulawen-nneɣ, s leḥmala nesɛa ad yili d amezwaru di tudert-nneɣ. S wakka i nezmer ad nḥemmel wiyaḍ-nni, ad nḥemmel mačči kan wid iqerben, ad nḥemmel lɣir-nneɣ. Lɣir tusemma win yellan am nekni. Dagi daɣen, mi d-yenna, tusemma ma ur yeqbil ara, s wakka yiwen ur yezmir ad yili d anelmad-iw, ma ur yeqbil ara ad yeǧǧ ayen akk yesɛa. Tusemma sseɛu n umdan, ama d tawacult-is, ama d cci, ama d leḥwayeǧ n ddunit, d ayen itteqqnen amdan, zemreɣ ad d-iniɣ, i t-ittcuddun, am akken ur yestufa ara, neɣ ur yella di tilli, i wakken ara iruḥ ad yecɣel d lecɣal n Sidi Ṛebbi. Dagi, awal n Sidi Ṛebbi iɛreḍ-aɣ i wakken ad nserreḥ, ad nekkes, zemreɣ ad d-iniɣ, tasɣart-nneɣ si ddunit. Bulus ihḍer-d asmi itub, asmi yufa tafat n Sidna Ɛisa, yenna-d leḥwayeǧ-nni merra yellan akken ɛzizit ɣur-i zik, ɛuzzeɣ-tent, tusemma swant ɣur-i, asmi yemlal d Sidna Ɛisa, leḥwayeǧ-nni uɣalent-as d ayen i s ara yesseḍḥi, d lḥecmat. Ad ruḥent, ad beɛdent fell-as axir. Nekni daɣen akken, mi ara naf Sidna Ɛisa, mi ara yeṭṭef amḍiq amezwaru di tudert-nneɣ, leḥwayeǧ-nni i neḥseb akken ɣlayit neɣ ɛzizit di ddunit, neɣ akkagi i ɣ-yuɣalen ccɣel deg wayen ẓẓayen, yezmer ad yezzer wul-nneɣ di ddunit, tusemma Sidna Ɛisa isellek-aɣ seg wayen-nni. Ataya yebɣa ad yeṣfu ulawen-nneɣ, tudert-nneɣ, akken ad nili d anelmad-is. D inelmaden-is i yebɣa ad nili. Teẓriḍ, a Dda Yidir, ayen i d-tenniḍ akka, dɣa, i wakken ad nili d inelmaden-is, ayen i d-ifka Ṛebbi d lqanun neɣ un modèle, i wakken kul tazwara ad tili deg-s. Tamusni-agi, la vérité neɣ la valeur-agi, n lqima-agi, n leḥmala n Sidi Ṛebbi akteṛ n wayen nniḍen, lqayet, lqayet lmeɛna-nnes, lqayet tmusni-nnes, yani lqayet dans la simplicité, bac ad tt-nefhem. Ɛlayet la valeur-ines di tmusni n win izemren ad tt-isqedcen di tudert-is. Axaṭer Ṛebbi irennu-d lqima, irennu-d la valeur i win isseqdacen ayen i d-iweṣṣa fell-as Sidi Ṛebbi. Ma nniɣ-d, ma d-iniɣ a Yidir kerheɣ yemma, neɣ kerheɣ baba, neɣ kerheɣ atmaten-inu, neɣ yessetma, neɣ imeddukal-inu, skeddbeɣ. Ṛebbi ur d-iweṣṣa ara ad k-d-yini ad tkerheḍ yemma-k, neɣ ad tkerheḍ baba-k, neɣ ad ten-tqehreḍ. Acu d-yenna, yani, lewṣaya-nnes tameqqrant, ad tessiɛlayeḍ Ṛebbi di tudert-ik bac ad tfehmeḍ lumuṛ amek i ten-id-ixleq Sidi Ṛebbi. Ur ten-tḥemmleḍ ara ɣef leḥsab n leqyas neɣ lkil, lekyala n umdan. Asma tessiwḍeḍ ad tḥemmleḍ Sidi Ṛebbi, Ṛebbi ad k-d-yefk lekyal s wayes ara tḥemmleḍ lwaldin-ik, neɣ atmaten-ik, neɣ tameṭṭut-ik. Aṭas n yemdanen ɣilen ḥemmlen tarwa-nsen, mi yewweḍ wanda wass qecɛen-ten, neɣ ḥawzen-ten seg uxxam, nnan-as ay berra. Leḥmala am tagi, ula anda leḥmala n Sidi Ṛebbi, anda mmi-s-nni, anda ẓerḍ, anda i d-yefka akk lemtel-nni n yiwen n wergaz yesɛa mmi-s iruḥen, asmi d-yuɣal iqbel-it. Yuɣal iqbel-it, ini-as mmi yellan yemmuten, yuɣal iruḥ, iqbel-it, ṛṛeḥma-nni kat, la grâce-nni. F annect-agi, Sidi Ṛebbi yeqqar-d, ilaq ad tessiwḍem ad d-talim di tmusni-nni lqayen, lqayen am teɛwint ara tafem agerruj n tmusni akked tussna isehlen i wakken ad tfehmem, yeɛlayen di lqima i wakken ad tessiwḍem ad tilim d inelmaden, ad tḥemmlem akken iḥemmel Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Axaṭer leḥmala n Sidna Ɛisa Lmasiḥ tessiweḍ di lqima-ines, di lekyal-nnes. Ini-ak ur tezmireḍ ara ad tt-id-tektaleḍ di lqayt-nnes, neɣ di leɛla-nnes, neɣ di tehri-nnes, neɣ di ṭṭul-nnes. Xaṭer leḥmala-nnes truḥ alammi i yefka tudert-is s lebɣi-nnes, i wakken s lmut-nni imdanen merra ad ɛacen i lebda. Leḥmala am tagi, d acu-tt a Dda Yidir? Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ. Ha? Lukan mačči d leḥmala. Dagi, mi qqaren leḥmala yesɛan dɣa lqima, yesɛan la valeur, annect-ilatt, ur nesɛi ara timital-is di lqaɛa-agi neɣ di la terre-agi kat. Ɣef annect-agi, ma amdan yebɣa ad isel i wawal n Sidi Ṛebbi, ad yexdem lqis neɣ ad yexdem lekyal ixeddem Sidi Ṛebbi i ddunit, i wakken ad nleḥḥu, ad nili dɣa d inelmaden-is, ur nleḥḥu ara ɣef leḥsab lkil n ddunit-agi neɣ n yemdanen. Tanemmirt, a gma Ɛli. Nekk xemmeɣ daɣen awnat-nni ɣer lemtel-nni n wid-nni akken i iḍefren Sidna Ɛisa, yezzi-d ar ɣur-sen yiwen wass, ini-as i yiwen, ikker-d yiwen di tazwara, ini-as, a Sidna Ɛisa, ini-as, ad dduɣ anda tebɣuḍ truḥeḍ, aql-iyi yid-k, wejdeɣ. Sidna Ɛisa ini-as, uccanen sɛan lɣiran. Ini-as, ifrax igenni sɛan leɛcuc. Ini-as, mmi-s n bunadem ur yesɛi ara anda ara yessers ula d aqerruy-is, ad yessummet. Yeɛni, yebɣa ad s-d-yini, mačči yeɛni ma truḥeḍ ḍaruri, am akken wagi yezmer ad d-iruḥ s dduzan akk yesɛa, yeɛni, ini-as, ma tebɣiḍ, ata unelmad-iw, tusemma ad yeqbel i wakken ara yenɛetab fell-i, i wakken ara yeǧǧ akk, nɛedda-d yakan deg wawal, akk ayen i teṭṭfen di ddunit, akken ara yili di tilelli, di ṛṛeḥma n Sidi Ṛebbi. Nwala daɣen, di teswiɛt-nni yakan, yenna-yas yiwen, yenna-yas, "Yya ad tedduḍ yid-i." Sidna Ɛisa i t-iɛerḍen akk, yenna-yas, "Yya ad tedduḍ." Yenna-yas, iqbel ad yeddu yid-s. Yenna-yas, "Acu?" Yenna-yas, "Eǧǧ-iyi," yenna-yas, "ad ruḥeɣ," yenna-yas, "ad nḍelleɣ baba akkagi," yenna-yas, "atan," yenna-yas, "arma yemmut baba," tusemma, yenna-yas, "ad nḍelleɣ baba." Tusemma wagi, lmeɛna-s mačči yeɛni baba-s iḍelleq yemmut deg uxxam akka, ttrajun akka ssaɛa neɣ snat neɣ yiwen wass ad t-nḍlen. Baba-s mazal-it yedder. Am akken i Sidna Ɛisa, ini-as, "Qebleɣ ad dduɣ yid-k," acu, ini-as, "Ma yi-teǧǧeḍ lweqt arma yemmut baba." Ilaq Sidna Ɛisa ad irju alamma yella wissen ad iɛic 10 snin neɣ 20 sna, ilaq ad yettraju. Dagi, yeɛni, Sidna Ɛisa yefka-yaɣ-d aṭas n lemtul, aṭas n ubeccer, amek i ilaq ad yili unelmad-is zdat-s, amek ilaq ad yili am netta, ur ilaq ara ad nesɛu ayen ara ɣ-iqqnen ɣer ddunit-agi, yettefk ad nserreḥ i wayenni, wayen akken nesɛa, ataya wamek ara nuklal ad nili d inelmaden yeṣfan n Sidna Ɛisa. Sidna Ɛisa, d tidet, inak s kra n win yumnen yis-i, ad yesɛu tudert n lebda. Tudert n lebda, ad nali ar Sidi Ṛebbi. Ad tifsuseḍ, ad taliḍ, ad taliḍ am ufrux. Yella yiwen d amusnaw, c'est un physicien, inak Einstein, inak s kra n wayen yulin, yettṣubbu-d ɣef leḥsab, yeɛni, la gravité, inak s kra n wayen yulin, s kra un objet, la masse-ines, ad tuɣal tnejbad ar lqaɛa, ad teɣli-d ar lqaɛa. Nekni nesɛa amennuɣ-agi akked lqaɛa, akked igenni. Tamusni n Lmasiḥ akked tmusni n ddunit. Ṣṣeḥ. s kra n win yesɛan la masse-nni, d tehri-nni, neɣ le poids-nni, yesɛan lmizan-nni n ddunit, ula bun kan ad d-yeɣli lqaɛa, ad d-yerdex, ad yaweḍ ad d-yeɣli. Meɛna win yesɛan la masse-nni n Sidi Ṛebbi, ad yali, ad yifsus. Tu vois, ur icudd ara lqaɛa, lameɛna icudd ar Sidi Ṛebbi, tu vois. Donc, am akken nezmer ad k-d-iniɣ, lqaɛa ur tesɛi ara amek ad t-tejbed, ur tesɛi ara amek ara teṭṭef, ur tezmir ad teqqen. Voilà, ur tezmir ad teqqen-it. Mačči d aɣyul, tu vois, ad txeḍ-ini, wakken ad yečč kan leḥcic-nni anda i s-tenniḍ akken i kan. Sidi Ṛebbi yeqqen-aɣ ɣer ɣur-s i wakken ad nesɛu tamussni yellan nnig lqaɛa-agi kat. Ad twaliḍ s tmuɣli n Sidi Ṛebbi, ad twaliḍ ddunit akken i tt-yettwali netta, ad twaliḍ ddnub akken i t-yettwali netta, ad twaliḍ leslak akken i t-yettwali netta. Amin. Ad nkemmel ya, tanemmirt a gma Ɛli. Di Inǧil n Yuḥenna, ixef wis 13, yenna-d, taṣeddart tis 16: "S tidet nniɣ-awen-d, aqeddac ur yugar ara ssid-is, imceggeɛ ur yugar ara win i t-iceggɛen. Amarezg-nwen ma tessnem ayagi, awi-d kan ad t-txedmem. Mačči fell-awen merra i d-nniɣ ayagi, ssneɣ widak i xtareɣ. Maca ayen yuran ad ittwakemmel. Win yeččan aɣrum yid-i, yuɣal yid-i d aɛdaw. Nniɣ-awen-d ayagi si tura uqbel ad d-yaweḍ, i wakken asmi ara d-yeḍru ad tamnem belli d nekk, nekk d win yellan." Dagi daɣen teḍra-d belli yebɣa Sidna Ɛisa, yeẓra anda iteddu.